Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Arkan raijjór mor Rohingya zati bái boináin, decór bútore, decór baáre, duniyar agamata, onorá ze durot asó, hé durot gom asó bóli acá gorómar. Alhamdulillah, mui gom asóm onorár dua borote. Hás gorí aijja tarík óilde 4 tarík Julai 2025. Aijjar din óilde cúkkurbar. Onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aijja onorár muntu kessú important hotá loiré házir óiyum. Acá gorómor fottí uggúa mor Rohingya zati bái boináinde hotágun cúruttu lótiyoré céc foijjonto fúniban. Ar fúniyoré onorá video share mari di fottí uggúa mor Rohingya zati bái boináindoré saibólla de ar fúnibolla cúzuk gorí diban. Ar onorá zibá niki screen or mazé video dekór, video ibá óilde furan video, te 31 tarík 3 mac 2025, Idor kúcir din manaiyé dé, ar Idor numasóre adai goijjé dé, endilla uggúa video, hás gorí furan video ibá aná giyé dé, kessú kessú báiyainde biccác nogoré dé yiánolla de, ar kessú kessú báiyaindoré kessú taráttu ibret hásil óibolla de, tarár holófor mazé de, ar tarár kiyór mazé, dilor mazé ekin biccác foida óibolla bóliyoré video ibá aná giyé. Hás gorí aijjar hotágun dase lamba óileyo onorá fottí ezzone dase thána tháni nogoríyoré cúruttu lóti céc foijjonto saiban bóli acá de ummid gorómor. Añárar Rohingya community r bútore kessú kessú báiyainde dase ze honó tonzimoré diyait nofaré, RSO ók, Rohingya Solidarity Organization ók, ARSA ók, Arakan Rohingya Salvation Army ók, ARA ók, Arakan Rohingya Army ók, RIM ók, Rohingya Islami Mahaz ók, ze honó tonzim ók, kessú kessú báiyainde honó tonzimoré diyai nofaré dé héndilla báiyain asé, ar kessú báiyainde dase RSO re diyai faré, ARSA re diyai nofaré, ARSA re diyai faré, RSO re diyai nofaré, Islami Mahaz re diyai faré, ARA re diyai nofaré, ARA re diyai faré, Islami Mahaz re. Héndilla kessú kessú báiyain ó asé. Hé báiyain hínolla bóliyoré aijja dase hotágun bicí oti bicí dorhari, onorá kessú mone nogoríyoré, ar onorá dase kessú dilor mazé hoctho noaníyoré, onorá fottí ezzone fúniyan bóli, ar onoráre ze hotágun hoibár agottú dase ekkán request gorár de, onorá ze tonzimoré, ze organization oré, ze mujahed group oré support goríba goríyongói, kintu onorá honókkán azu bazu koumoré nogoríban bóli acá de ummid rakómar. Tóile añára sai, foóila fottón Arkanor uzu añára de. Arkan state zennán asé, Rohingyar original motherland, original fatherland, Rohingyar zaga, Rohingyar oton, Rohingyar zormo hestán zennán asé, ennánor mazé dirgó din lóti loiré, bicí long time lóti loiré, 1975 bosór age lóti loiré, héndilla 1942 lóti loiré, yar age házar házar bosór lóti loiré, Rohingya koumoré Bormar hókumote boro uggúa systematically plan program banaiyeré, héndilla simi camp banaiyeré, zulum ókkol gorí aiyér. Hé zulum gorí aiyér dé, héçe Rohingya koumoré zibá zulum gorí aiyér, híbar mazé har át asé? Híbar át asé dé, zennán niki Arkanor zobinor mazé Mog asé, Mog community, Rakhine community, hóraf community zibá asé, híbar át asé. Kiyá? Añárar Rohingya koume zodi honó ekkán hosúri nogoilleyó, mozlum koum híbe honó ekkán dase hosúri nogoille, honó ekkán hókumotor ulda ham nogoilleyó, kintu zibá niki Mog community asé, Rakhine community asé, Hosra community, itará zaiyóre Bormar hókumotoré han fúñccai fúñccai kessú hotá ókkol añárar lagai diyóre Bormar hókumotor ata añáráre zulum sita gorá faitó. Híyar fúañti fúañti Rohingya koumor bútore kessú tabbe talal banaiyóre yó tará hítararé átot loi, hítarar banaiya gula banai, hítarar laçí banai loiyóre, añárar koumor hotá ókkol áñça faiyóre, añárar koumoré zulum gorá faitó. 2012 salot zaiyóre jamaat ola, toblig ola hodún cóhid gorí félai, lastor mazé Mogor maiya uggúa Moge mari félaiyóre, lastor mazé tararé elzam lagaiyóre ki óiye, Aikkafor mazé beca beci manúic ókkol cóhid gorí félai, beca beci Rohingya koum ókkolore gór bari sára banai félai, decór bútore IDP banai, ziyól hánat, fiñtarar bútore kura faik raké fán goríyóre raikké. Aijjó foijjonto Rohingya koum hínor asé honókkan azadi de ar nizor decót, nizor górot, nizor bíçat, nizor zagat zaibolla cúzuk no de, taráre fiñtarar bútore faik sóiyor fán aijjé. Yar fore zaiyóre 2016 mazé uggúa operation solaiyóre kessú kessú Rohingya Bangladecót mazé diya ar kessú Rohingya ókkolore mari félaiyé, oneddola diya guru hoindóre, héndilla asé, beçi hoindóre, maiya hoindóre, rep zulum ókkol goijjé, buro hoindóre asé, mari félaiyé, zor gorai di. 2017 salot zaiyóre direct clearance operation zibá solaiyé Borma hókumote, eibar mazé añára dekílam de military, fulic, héndilla oinno department ókkol dekí. Hér bútore ziín uniform findí aiccé, military r fúañti, hér bútore añára ót gorí no fari, kintu saidde bec addiya cótor mazé 80 zon de asé Mogor fuain. Mogor de asé ennan simmikin accíl de, kiyólla hoisíle, Arkanor zobinor mazé bec abadi asé de Rohingya. Rohingyare zodi háli gorí fare de óile, allulu asanir sáñte, easily sáñte de asé, tará Arkanore under control tani tará Rakhine nangendo banai faribó. Hé soppon híyan loiyóre ohóm Mog ókkole ki gorí félaiyé, añáráre 2017 salor mazé Arkanottú át duwaiyóre Bangladecor mazé foóñsai de félaiyé. Héçe yó onora deikkó házar házar Rohingyar gura gura fuain ókkol onor mela diyé haçiyóre, ar de asé házar házar beçi maiya hoindóre rep zulum goijjé, házar házar bura maincóre de asé cóhid gorí félaiyé, mosjid madrasa furai diyóre ítara cóhid gorí félaiyé. Eén sular mazé zaiyóre Rohingyattu ziín niki zalmoris háiye de fuain ókkol asé, héçe Rohingyar bútottu kessú freedom fighter ókkol, self defender ókkol uiththé, nizor Arkanore loibolla, nizor maa boinaindóre bodola loibolla, nizor decóre loibolla, ar nizor hókore loibolla, nizor mosjid madrasare cóhid gorí félai de, hínore wafes aníbolla, ar nizor hókore loi félai de hín wafes loibolla buliyóre kessú Rohingya koumor bútottu self defender ókkol uiththé. Héçe kessú kessú báinde, zeén niki tabbe dalal ókkol asé, 1940 duillóti loiyóre Mog Bormar gula ókkol banai accíl, hítarar hándan guccí lota cíñor ziín asé, hín aijjó foijjonto ki no aiyér, firi no aiyér, aijjó foijjonto asé. Tará ki asé? Mogor gulaiya, Mogor banaiya gula, ar Borma hókumotor banaiya gula aijjó foijjonto táki giyé goi. Hé báin hínore zeto hobó hoók goi, zeto buzaibo goi, tarár dilor mazé de asé sóiyi buz foida gorí dite bicí muckil. Kiyólla hoisíle, kessú kessú báinde, video báin to ana no zaito, kessú kessú báinde Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA ye Arkanor mazé ham gorer hoilé hodún bon de dengo. Ar kessú báinde ARSO, Rohingya Solidarity Organization ham gorer hoilé ítara bon de dengo. Ar kessú báinde ARA, Arkan Rohingya Army, Rohingya koumolla ham gorer hoilé híine bon de dengo. Ar kessú báinde de asé RIM, Rohingya Islam asé ham gorer hoilé koumolla híine bon de dengo. Arkan Army ham gorer hoilé wa wa de Arkan óiyengo. Ar de asé, iín de asé Arkan Army hoó de híin Mog terrorist bagi ókkol, kolma sára héndilla kafer ókkol, bedini ókkol, iíne zodi ham gorer de óile, ham gorer hoilé biccác zo onora, hás gorí Rohingyar mujahid ókkol, ze honó tonzim ók, tará zodi ham gorer hoilé biccác kiyá no zo? Hé, yián murad buzá de, zendilla niki tará biccác no za, híin de asé beimanor sáñt loiya, imandaror sáñt loiya no, ar zendilla niki biccác za, imandar ókkole ham gorer hoilé ítara imandaror sáñt loiya, híin buzá za. Añárattú ehónor thaim mazé añárar dec, añárar oton, añárar Arkanore zodi baár decór terrorist bagi, Mog bagi, e campus hóra maicor dhaik ókkole, furula ókkole loi félaiyé hoilé, añárar koumolla beci oti beci muúntu aró zaiyóre zulum sita baribó asé de ar homibo de héndilla nái. Tóile añárar de asé fottí ekkán izzot loti loiyóre añárar fottí ekkán loi tará dóngco gorí, tará añárar izzot loi kélai, añárar maa boinor izzot loi luçí baade, añárar zobin loi félai, añárar hók loi félai, añárar rait loi félai, añárar górbari loi félai, beggín loi félanor fore baade zodi añárar koume aijjó zodi buzí no faillé óile, muúmikká aró 50,000 bosór baade de buzí faribó de héndilla dahá no zar. Hás gorí onorá tó dekór, Ruáingga ar asó uwá. Ruáingga decór bútore ar áte gona sailé noóile hoyek házar Ruáingga asé. Ruáingga beggúnun Arkanottú fúrai félaiye. Tobo Ruáinggar bútore ziín tabbe dalal ókkol asé, Mog bagir yátoba Bormar militerir ejent ókkol asé, ítara aij foijjonto koumolla bóli fíri no aiyé, ar koumolla honókkan ham no goré. Oinno kiyé zodi koumolla ham gorédde héen óile híinor mazé tará barbar, barbar ítara disturb gorát táke, aró ítara deny goré, ignore goré, híin dase ítara biccác no goré. Tóile añára ehón ekkán sual goittó saidde, añárar koumor ekkán sual aiyédde hon asé, ar tabbe dalal ziín asé, ítara ehón no, ítara kiyamot aiyón foijjonto tabbe dalal táibo, munafek, munafek táibo, kintu ítara munafeki gorér bóli háte gona hoiggúa cótor mazé noóile 2% maincé munafeki gorér, 2% maincé ki gorér, Mog bagir edde Borma hókumotor foikké aijjó asé. Táileyo añára hítarallá bóliyoré añára fura koum de zedún 50 lak, 60 lak, 40 lak Ruáingga ókkol asé, iín añára honó báci zai faijjum né? No faijjum. Tóile añáráttu ki gorá foribó? Añára beggúnottú mili ze zendilla hobó houk, ze zendilla goríbo gorók, tabbe tabbe tákok, tabber fuain tabbe tákok, dalal ókkol dalal tákok, jasus jasus tákok, ejent ejent tákok. Añára taráre bol no diyoré, zukor mukór mazé sái de fán goríyoré, añára zodi beggúne zodi ek hotá loi táki de óile, ekkán platformot aái de óile, ek matát hát gorí de óile, añára beggúne age fisár híin no saiyóre, añára muúmikká hók keéngorí loiyum de, añárar azadi keéngorí faiyum de, añára keéngorí decót faijjum, añára keéngorí unity bani faijjum, añára keéngorí maa boinaindor bodola faijjum, añára keéngorí dase añárar nizor hók Moge loi félar, Bormaye loi félar, ar híin keéngorí loi faijjum, ar Mog bagi ei terrorist ókkole Arkanottú át duwaiyóre añárar zaha sombotti Mog bagi ei terrorist ókkole loi faide, híin keéngorí loi faijjum. Iínor cesta gorí zodi añára zodi sóiyi bafe asú de, añára ekkín ekláse zodi ham gorí de óile Arkanoré fotá goittí, Ruáingga koumoré átot aintí beci din cómo no laibó. Sura báca Moge zodi nouwa ostor loi, nouwa fous loiré 2009 mazé duraduri gorí baade zodi engorí ítara ehón 2024-25 mazé aiyóre eddúr kamiyab ói zai farer hoilé añára kiyá no faittám? Ar sura Mog híin dase añárar koum zedin ettefak ói zaiboi, añárar koume zedin ettefak sára ham goríbo, hédin sura Mog, báca Mog ziín asé híin Arkanottú dáibolla fóñt tuwai no faibó. Ehón e heddán Ruáingga koumor bútottu Ruáinggar gura gura fuainde nizor gar héfazotolla bóli training dedde, nizor gar héfazotolla bóliyoré kéla ókkol cíkedde, iín edde Mog ókkolottu boddac no óiyer. Ar duwá uggúa taráre demo hísafe, ítarare dase example hísafe, ítarare de mari dahár Mog ókkolore híinor mazé de ítarattú beca beci dhor ókkol foida ói zargói de hénnan dahá zar. Ar social media mazé dhoilla bodhoilla Mogor media ókkole lekédde yó dahá zar, ar Mog ókkole yó beca beci dhoradde yó dahá zar. Acá gorír onora fottí zone hotágun buzí faijjón, ar añár hotáttu ekkán zodi golti solti ói gele, beyadobi óile maf gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.